Iku waktu gale anak nakal bareng disentak bapaknya, siapa dulu bapaknya. Wah, anak ngono rusak. Ana murid goblok ra iso jawab pertanyaan, muridnya pinter. Sampai saya goblok, berarti metode Pak Guru yang salah. Wah, anak ngono wis rusak kabeh, dunyane wis rusak kabeh. Jadi eling-eling ya, terus sampean kudu yakin, anu yakin ngangge pendapat kula eling-eling nggih. Wong kafir 80 tahun mulai cilik kafir. Iku menjadi mukmin mergo la ilaha illallah. Bagaimana mungkin orang mukmin yang mulai kecil tetap melafadzkan kalimat itu mbok hukumi kafir? Mohon jelas nggih, hujahe jelas nggih. Mboten kebayang kan? Wong sitok wis sektine ngono iso ngilangi kafir 80 tahun. Lha nggih la ilaha illallah pisan tok iso ngilangi kekafiran sing berjarak 80. Kok sing wong Islam nglafadzno iku tetep dihukumi. Masuk akal lho ora? Masuk akal. Iya, ngono kok ora roh. Kok jegeman ki dadi khawarij. Wah ora cocok mbek wong, oh dasar kriting. Kowe milih bahasa-bahasa sing ringan dah. Oh dasar sekolah ngono wis. Wis pokoke apa lah, kok muni kafir lah apa ngono. Oh dasar ahmak, nang Ibnu Umar ahmak. Pintu sing cara kiai kuno jahil murakkab ngono. Maksud jahil kok dobel-dobel. Dikongkon ra paham dari kiai ini jahil murakkab. Tapi nak santri pinter. Ndekne sing salah pilah kok malah. Wadhkur qaumanu wa qaumanuhin fatammarnahum tadbira wa qaumanuhin. Wadhkur lan ilinga sira Muhammad qaumanuhin ing kaum Nabi Nuh lamma kadzab. Sumangsane mendustakan sapa kaum Nuhin ar-rusul ing rusul kita glipihi. Sebab oleh gorohno kaum Nuh ruhan ing itu lilupsihi krana bangete dawane menenge Nabi Nuh ing dalam kaum. Fakanahu mongko kaya kesedene Nuh iku rusulun pira-pira rusul. Dadi Nabi Nuh niku latihan ngiyai niku 950 tahun pinten. Mulane kena ngiyai 20 tahun ra ono percaya ku enteng. Nabi Nuh niku dadi nabi 950 tahun niku dadine nabi tok ngiyaine niku 950 tahun. Niku mau untuk umat 80. Aku ngiyai lagi 10 tahun wis entuk rong bis ziarah mun kathah niku pun. Mun kathah niku. Oh cara selisih menawa kathah. Cara mek badhe menawa kathah. Wong syukur mawon. Dadi umure Nabi Nuh iku 1700 tahun. Dadine nabi 950 tahun. Nah Nabi Ibrahim jarine umure sekitar 300 tahun, sunate umur 80 tahun. Mulane nabi-nabi riyen umure 8 tahun. Terus kanjeng Nabi Muhammad itu irine waduh nak umure dawa terus ngibadah kaya Nabi Nuh rak ganjarane akeh. Umurku mok 3 tahun. Mulane kanjeng Nabi terus bareng diceritani wonten abid Bani Israil sujud mbek pangeran 500 tahun. Wae cerita-cerita Nabi riyen nak fala bisa fihim alfasanatin illa khamsina ama. Berarti pinten dakwae 900 bareng Nabi nganggep ngoten terus Allah nurono niku inna anzalnahu fi lailatul qadar. Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Wes amat umatem iku umure ndeklah, tapi tak kei ibadah saya setingkat kaum-kaum dhisik. Ngene iku dikek Lailatul Qadar sing padha karo pinten 83 tahun nggih. Wonten nate sing ngitung 1000 wulan pinten? 83 tahun 6 bulan apa 4 bulan? 4 nggih. 83 tahun 4 bulan. Lah nek sakniki misale sing rontok-rontok cah sakniki kan kaya Ruhin, cah sakniki poso umur pinten tahun? Rata-rata sing wong biasa sakniki. 8. 10, gak sing wong awam mesen. 8 nggih. 8 tahun. Nah umure swidak berarti poso ping pira? Swidak dikurangi 8 52 tahun. 52 tahun ping 83 tahun. Wah, suwake ngono. Lho nggih kan. Lailatul Qadar kan padha karo 83 tahun disanggep bae nggih. Poso mulai 8 tahun. Nah umure swidak rak 83 tahun ping 50 pinten? Wah, iku sing langkai Nabi Nuh. Wis nyeleh jare rogan wis nyeleh. Nah, mulane umat Kanjeng Nabi zaman swargane tetep dhuwur. Mergo nek entuk Lailatul Qadar niku. Entuk Lailatul Qadar kok anggere poso ya entuk, kok anggere jamaah tarawih ya entuk. Ora usah bayangno golek srengenge sing ora panas. Wah, aneh-aneh.
Wong Nabi dawuh ora ngono, pokoke anggere mangko Ramadan iman ora ihtisaban tok Lailatul Qadar. Cuma alamate iku ana ngene. Lah alamat ora kudu roh, kok malah mbok goleki. Jadi angger sego kuwi wis rasane sego, cuma alamate sego apik ku sing ngene. Ya wis angger kowe wis mangan ya wis kok goleki alamat. Goleki menane wong kadang kok lha apa golek-golek Lailatul Qadar kok golek alamat. Lailatul Qadar iku goleki. Lailatul Qadar kok ana alamate, tapi Allah ge alamate wis kliwat. Berarti kowe wis entuk golek alamat nak tepak ya roh nak ora ya wis ra apa-apa pokoke entuk. Lha ya alamate kan wis kliwat kan ning gone hadis iki. Alamate bengi Lailatul Qadar isuke iku matahari ora pati terik. Wis kliwat to. Lha iya kan wis kliwat kan? Lah nek misale kowe roh tok tapi ora entuk ya contoh ora roh kan? Aneh-aneh, kula mboten nate lho. Kula sering takok itu. Gus nate entuk Lailatul Qadar, Mas. Ah levelku ora takok ngono iku. Amatir ya bener. Lu ngalamate kliwat. Lho nggih, ning hadis ku alamate kliwat to. Kliwat kan? Alamate bengi Lailatul Qadar isuke sobihataha srengenge ngene. Kan gak ono gunane wis. Jadi tidak maksudnya Nabi ngeten angger bengi Ramadan wong Islam sing traweh ora drengki ora macam-macam mau bikol bin salim ya dianggap untuk Lailatul Qadar. Lane dawuh Sidina Utsman malah gampang meneh. Wong sing salat isya jamaah iku padha karo qiyam sewengi. Ora usah salat tahajud ora usah witir, wong isya jamaah wis padha karo iku. Ora usah terus salat kuwakean biasa mawon. Justru biasa iku yakin ghufrane pangeran. Ada maksa salate wae, nek ora akeh ora ditampa pangeran. Berarti ki pangeran koyo polisi. Kakean aturan, kakean peraturan. Pangeran ora ngono iku. Wong kafir ora tau ndonga njuk iman. Nek wong ngersakno untuk hidayah terus ditarik plus untuk hidayah. Padahal ora tau ndonga untuk hidayah. Lah oleh ndonga piye wong cek kafir? Umar yo mau ngegang ning pasar ukat, tapi nasib apik delalah yo. Didongakno Kanjeng. Paham gitu, terus Lailatul Qadar keyakinan ulama anggere wong poso terus dekne ora fasik terus jamaah isya ya pun dianggap untuk Lailatul Qadar. Mangko Ramadan imanan wahtisaban. Angel wahtisaban. Mau orientasine golek ridane Allah. Go wong kadang itikaf ning masjid iku ning atine gak enak ning omah. Bojo ngamuk, kemrungsung. Senak ning masjid ayem. Iku itikaf apa golek ayem kan ya ora jelas. Lah iku Allah pirsa antarané niat itikaf menghindari wong judes iku Allah pirsa. Mulane lha iku sing angel waktu saben niku. Kadang ngaji hiburan. Tugale wong donga wong diutangake terus ning makam ning kuburan ngoten niku kan. Ning omah akeh wong nagih semakom ayo mau ning kene. Mergo ada kok sing nagih maksudnya. Dadi Allah iku pirsa, lha repote Allah iku pirsa tenan ta ora iku. Mulane dawuhe pangeran dawuhe hadis iku imanan wahtisaban. Ihtisab wae orientasine ridane Allah. Lah nak cara ulama-ulama tasawuf, nak kowe iktikaf kok golek ayam nggih dari bojo, ku mulih wae. Adepi bojo nyabari ku luwih dhuwur timbang ganjarane iktikaf. Wong diamuk bojo gak tersinggung, gak ngamuk ngempet. Iku Allah ridho pol. Dianggap wong kondang. Dianggap wong kondang. Mergo iso wal kadhiminal ghaidha wal afina anin. Kula nu juwareng, mulane bojo kula nak ngamuk kula nganti kepengin tak wales, mergo jarang kula wales. Nek diamuk kula tenang. Sesuai nak pas sadar ta. Sirine apa Gus angger jenengan tak amuk ora tau bales. Ganjaran sedekah butuh kelangan duit, haji butuh kelangan duit, sabar ora butuh kelangan duit. Dadi tak anggap pangeran maringi ganjaran aku sing ora butuh modal, bagus lah. Dadi tak anggap itu bagus. Lah iya ganjaran sedekah kan butuh kowe kelangan duit. Ganjaran zakat butuh kelangan duit. Nak sabar kan gak butuh kelangan duit, mau ngempet tok untuk ganjaran. Jadi tak anggap ini bagus lah artinya. Mesti tanpa kelangan duit tapi untuk apa? Ganjaran. Paham kan tak warai kan ya kan ada amuk bojo atau dinyak wong kriting macam-macam itu sing seneng. Piye wae kono ganjaran tanpa modal. Paham nggih? Ganjaran tanpa modal. Iku disebut wal afina anin. Tapi kita kan kadang nganggo iku. Aku wong lanang diamuk gak trimo. Wah. Lah wong nek wis ikhlas ngono delalah di karisma. Delalah bojone wedi toan. Lah kowe ora tau di karisma gara-gara khadun nafsi setanem lho, Cek. Terus pikirmu nek ngono lama Gus nulunjak ora ana wong takwa pangeran gak diwibawa. Man khofa wa habahu kullu syai'in. Wong sing wedi tenan mbek pangeran mesti wong liyane wedi.
Lho bojo kula mbek kula nu ngaji nggih sebasa mbek kula. Paling ngamuk kula 10 tahun pisan ora mesti. Wong di takwa mesti di haibah, ora ana kamuse wong di takwa pangeran gak dino mah. Kula teng omah biasa ra kedunan muka mlaku teng dalan-dalan. Nggih tenggo kula tedo sungkan. Wong di takwa iku di haibah. Kok tak pinggir iku kula tak niati awam wis ben wong setara. Siku ya umat Kanjeng Nabi, potensi mlebu swarga ya padha. Misalnya aku alim ya alim paringane pangeran, iku awam ya paringane pangeran. Engkau kono iso protes salah Gusti kula jenengan paring awam Gus Pak alim malah repot kabeh wis tak anggap padha malah repot kabeh ndonga niku dalah tetep ibadah wong tetep sungkan itu biasa dia ngerasa Gus Pak ngawur lah tetep sungkan padahal cek ngawur nek ora ngawur kaya apa batin lah aku nek ora ngawur malah ra nyungkani mergo gawe-gawe jenenge sing alami ngene iki wae sing iki paham nggih man khofa wa habahu kullu syai'in wong sing wedi tenan mbek pangeran mesti liyane diparingi wedi. Ana wong alim-alim tenan mesti di aura, mbok guyono kaya apa di aura karena tingkat takwanya itu. Tak warai ya dadi wong alim, gembong malam piro? Malam 22. Selikur. Biro? Yes. Anggap bae Lailatul Qadar ora usah darani ganjil, sing darani ganjil ya sapa. Aneh-aneh. Lailatul Qadar ya mulai tanggal 1 Ramadan, malah ulama darani mulai ruwah, iso wis ke ruwah wingi. Wis bar. Wong kula sering tol Lailatul Qadar kadang mulut, kadang Dzulhijjah. Kula kan jenisnya on time. Kowe wong melarat, dene dhuwit pendak entuk THR. Nah wong marang pangeran ya sawal selo besar ya untuk napa? Lailatul Qadar. Mergo Lailatul Qadar iku malam diturunane Quran. Quran itu turun Ramadan tok apa tau Sawal ya? Sawal ya tau, Dzulhijjah tau. Dzulhijjah tau. Bolak-balik al-yauma akmaltu lakum turun bulan apa? Dzulhijjah. Kowe ku mari amatir, itu angel terang. Sing darane Lailatul Qadar iku malam diturunne Quran. Quran turune iku piro? Ya macam-macam, Ramadan nggih bolak balik. Lah tapi ana kelas-kelas premium, ana kelas umum, kelas umum wis pokoke Ramadan. Sing ganjil dipilih salah sitok. Dadi iku pembatasan apa? Nah Quran dhewe turun coba surat paling terkenal, ayat paling terkenal al-yauma akmaltu lakum turun tanggal piro? Tanggal 9 Arafah Dzulhijjah haji wada. Padahal ta'rif Lailatul Qadar apa unzila fihil Quran. Ya tapi ilmu ini mari debat biasa. Semua wong ora takoki wong Gus nuzul Quran tanggal piro 17. Lailatul Qadar tanggal 21. Lha jare nuzul Quran yo pas Lailatul Qadar. Wong-wong nak muni bingung nang wong. Nah aku sira bingung gak. Lha kowe ora tau mikir jajal. Nuzul Quran sing resmi ning kitab-kitab tanggal piro? 17. Lailatul Qadar tanggal. Padahal Lailatul Qadar disifati apa? Malam turune. Doa, nek ora tau bingung ngono. Wah, ana kadang ngirim wong goblok, wong kok ayeme ngono. Iki ora tau mikir. Aku men goblok-goblok. Dadi ana ilmu paradok barang ya tenang, ya santai. Padahal ya tak bedheki ya nuzul Qur'ane tanggal piro sing resmi cara kitab-kitab. 17 Ramadan. Lailatul Qadar sing resmi 21 nganti 29. Terus Lailatul Qadar iku wulan apa? Wulan diturunkannya Al-Qur'an. Berarti tanggal piro? Bocah dijak pinter. Ya kan inna anzalnahu fi lailatul qadar. Saya tak tahu. Nuzul Quran tanggal piro? 17. Lailatul Qadar. Seliko. Terus Lailatul Qadar ku malam diturunkannya Al-Qur'an turun tanggal 17. Berarti Lailatul Qadar tanggal ada deh orang tahu kalau yo gumen be wong-wong. Yo kok penak weh. Mulai dadi wong alim loro, Kang ora usah mari eskal. Ngatuk ditung bodho penak. Pokoke nuzul Quran tak piro Kang 17. Lailatul Qadar selikur. Lha jare Lailatul Qadar pulang tujune Quran kok beda tanggale. Kan gak tau gak mikir. Alhamdulillah. Tanggalan. Lailatul Qadar aku piro? Saya pinter. Tanggal piro, Bos?
Itulah berarti sekeliwat. Jadi ilmu itu kabeh bingung no kan. Ya biasa bingung. Mulane yang bodoh barokah. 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 Kula cara ora dipilih pangeran nggih milih dadi wong bodoh, tapi wong pangeran milih kula dadi wong pinter terus tak syukuri wae. Tapi kadang kula iri, wong bodoh ku iri. Modele penak urip ngono. Santai. Ya saiki ya Lailatul Qadar itu sifatnya apa? Inna anzalnahu fi lailatul. Normalnya kan ainu nuzulil Quran jo ainu Lailatul Qadar. Berarti tanggal piro? Udah rawade lagi. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita warai ilmu cara wong alim. Meskipun sampean boleh bantah siji yo kadang keterbatasan ilmu. Nomor loro hasud, bantah kan sebabnya macam-macam. Hasud. Nomor telu bantah gue kegiatan. Kayak wong kuliah nak agak kritis kan darani ra pinter. Jadi cocok lah ya kudu bantah. Engko khas-khasan cerdas apa? Nomor 4 bantahan itu sifatnya wong wedok. Menang kalah protes. Berarti kowe ora lanang, berarti wedok, tukang protes itu wedok. Nomor 5 bantah itu berarti dia punya keiskalan tapi nggak bisa keluar dari keiskalan itu. Jadi problem Anda ditimpakan ke saya, itu ya ora sopan. Problem-problemnya dia kok ditimpakan ke saya. Begini tak terang no. Hukumnya Allah Ta'ala itu ada yang berstatus itu lugu. Lugu itu ya lugu ummi, karena agama ini memang ummi. Ummi itu lugu. Sehingga agama ini tidak perlu diterangkan. Ketika Abu Hanifah, agama ini ketika datang itu orang lugu. Lugu itu murni. Murni itu proporsional. Sehingga sifat ummi itu baik. Misalnya saya bilang gini, rumah awas kena keliru. Kalau kamu sholat itu batal kalau makan. Itu ukurannya 1 upo apa 1 piring? 1 upo kan? Itu sudah batal. Terus kalau saya bilang gini, Cong nak tamu keimangan, itu 1 piring tak 1 upo. Enggak jawab ya. 1 piring. Orang iso misal, tak keimangan, gue 1 upo. Nah, lalu Anda ditanya gini, lalu definisi makan itu apa? Memasukkan 1 piring ke mulut apa 1 upo ke mulut? Dalam bab sholat 1 upo ke mulut itu makan, tapi dalam bab hormat tamu itu 1 piring. Setuju ya? Tak warai pinter kayak. Ayo tak warai ya. Wes setuju ya? Wes pinter. Lo jawab wes pinter. Urung. Lailatul Qadar ya kono. Misalnya Lailatul Qadar menjadi super karena ada sesuatu yang super turun, yaitu Lailatul Quran. Jadi menjadi super karena yang turun adalah sesuatu yang super, dan itu artinya tanggal. Loh, salah nih aku cek. Iku utek tanggal 21 kabeh sing ngaji ning ngene. Oh jelas inna anzalnahu fi lailatul qadar. Rujuke ning ndi? Quran kan? Wa ma adraka ma lailatul qadar. Lailatul qadri khairum min alfi syahr. Makanya Lailatul Qadar itu ya bisa saja tanggal 1 kemarin sudah kelewat. Buat entah ini jebelis baris dada atau mungkin Saban. Jadi perdebatan ulama tentang Lailatul Qadar, malah ada wali yang bilang saya tiap hari mendapat Lailatul Qadar. Nah, itu malah kelas semenah, malah pusing, malah apa? Pusing. Udah gak usah mikir itu. Jadi hukumnya Allah itu ada 2. Ada hukum itu lugu dan ini bagus. Makanya saya itu kenangan saya terbaik dalam membela Allah dan Rasul. Saya ulang lagi, kenangan saya terbaik dalam membela Allah dan Rasul itu masalah faraid. Dulu mungkin banyak yang ingat lah ketika tahun berapa lupa saya, tapi ada seorang menteri dan pakar Islam menggulirkan isu hak waris itu sama, lelaki dan perempuan sama. Alasannya karena perempuan sekarang kerja. Jadi gara-gara kesamaan gender kemudian mereka ingin bagi waris itu apa? Sama lidzakari mislu hadzil unsayain itu ditentang. Gerakan itu pernah menguat, termasuk yang bisa dengan tanda kutip bisa menghentikan gerakan itu termasuk itu saya. Yang punya pikiran gitu tak parani, tak tantang begini. Saya bilang gini, Anda ngomong ini itu karena pinter apa karena tren? Tak tanya, ya karena pinter. Saya ini kan orangnya keren, punya kepangkatan jos lah. Ya kepangkatan jos, kepangkatan dunia, mesti cara pangeran bojos ora ya ora. Cara ukuran dunia itu jos lah. Tak tanya, saya itu Pak, termasuk yang setuju gerakan kesamaan gender. Dulu kan lelaki perempuan itu beda sekali karena lelaki kerja perempuan tidak. Sekarang
sama-sama kerja, maka warisnya harus sama. Terus saya tanya gini, lalu penyebab warisan itu kerja apa lelaki? Dia jawab kerja. Dia nggak ngerti kalau ngadepin saya. Saya ini kan orang alim yang biasa belajar mantek. Dia ini roh nak aku ngalim. Sembrono ya jadi ini. Ketika tak tanya gini, lalu misalnya saya punya anak, yang anak saya putri itu direktur BUMN atau direktur bank atau direktur PT besar. Kemudian anak lelaki saya idiot, goblok. Warisannya dikasihkan siapa? Kalau kerja adalah alasan dapat warisan, berarti anak saya perempuan itu yang dapat warisan dong. Anak saya lelaki kan idiot, nggak kerja. Lalu warisan itu berdasar prestasi apa empati? Kalau berdasar prestasi malah Anda ini aneh. Sudah kerja direktur BUMN hanya karena dia kerja, dia dapat warisan. Karena Anda bilang asbabul irsi adalah kerja. Kalau saya bilang karena empati, saya juga gak fair. Yang kerja juga butuh modal gak saya warisi, tapi yang idiot tak warisi karena warisan berdasar empati. Lalu Anda milih mana? Bingung deh namanya. Sampai dia ikrar, saya belum pernah mendapat perlawanan seperti ini karena Anda ngomong sama orang-orang goblok, kata saya. Terus saya bilang, saya ini ngaji Wahab khatam berkali-kali. Anda mungkin baca kitab Wahab itu hanya terjemah. Maka menurut Islam yang menjadi hak waris itu sebabnya zukurah wal unasah, kelelakian menjadi dapat 2 bagian, keperempuanan menjadi 1 bagian, dan itu Islam tidak mau urusan dengan prestasi maupun empati, mujarrodul zukurah dan mujarrodul unusah. Sehingga dengan seperti ini tuh Islam nggak ribet. Coba kalau kamu pakai ilatul hukmi, pakai cara berpikir logika, malah ruwet. Karena tadi kalau kesamaan gender itu karena perempuan kerja, lalu misalnya yang lelaki idiot misalnya atau pengangguran, warisan kamu kasihkan siapa? Kalau kerja itu menjadi alasan hukum, kamu kasihkan yang perempuan kan? Aneh nggak? Yang sudah kerja malah kamu kasih warisan, yang nganggur enggak. Berarti berdasar prestasi atau berdasar empati. Kalau kamu dapat warisan, idiot dulu dong. Idiot dulu, goblok dulu, kecelakaan dulu, baru dapat warisan karena dapat empati. Yang sudah PNS nggak perlu dapat warisan karena sudah juga ruwet. Fikih seperti ini ruwet nggak? Ruwet. Nah, kata Imam Haromen gurunya Ghazali, agama itu kadang dinuna dinul ajais. Kita ikut yang lugu saja. Allah bilang lelaki dapat 2 bagian dari perempuan, ya lelaki ya yang punya alat kelamin, penis. Perempuan yang punya farji, ya sudah gitu aja, gak usah ruwet-ruwet. Kenapa begitu? Ya sudah seperti itu. Nanti lama-lama gini kalau diterusin. Ada seorang dokter fikih perempuan, dia menguasai fikih sholat. Ruhin lanang tapi gak menguasai fikih sholat. Rohnya mau pesolatan misalnya. Lalu yang jadi imam siapa kalau berdasar prestasi? Perempuan dong, karena dia doktoral fikih sholat. Dia menguasai aneh-anehnya sholat. Goro ibu masa ili sholat dia menguasai. Sementara Rukin takut sholat itu apa Rukin? Pokoknya ini gugus ngadeg terus lugu, terus ngadeg malah apa? Ada mulan, nak salam ngalerian. Dia tahunya hanya itu dok. Lalu kalau nuruti imam sholat adalah yang terpandai dalam fikih sholat, tentu yang imami perempuan. Tapi agama ini tidak seperti itu. Pokoknya wong lanang imami, wong wedok. Jadi makanya kata Imam Haromen dinuna dinul ajais. Sampai Said Muhammad itu sering ngutip beliau gini kan, Allahumma imanan ka imanil ajais, ya Allah semoga iman saya menerima konsep engkau itu ka imanil ajais, imannya wong wedok-wedok sing lugu. Ajis itu perempuan lugu yang sudah sepuh. Jadi misalnya ngukur anak seneng ya anak kono gedang goreng ngekei duwe, ya lugu saja. Itu bagus daripada kamu pakai argumentasi, karena argumentasi ini sebetulnya kelihatan cerdas tapi ada kebodohan masif. Karena tadi kalau hak waris kita otak-atik dengan prestasi, maka yang pro empati akan protes. Paham ya? Masa yang sudah kerja dikasih banyak, yang idiot enggak? Tapi kalau berdasar empati juga aneh. Masa dapat warisan harus goblok dulu, harus kecelakaan dulu. Maka Rasulullah pernah ngendikan ketika ditanya, lalu warisan untuk siapa ya Rasulullah? Nabi jawabnya lucu. Fali aula rojulin dakarin. Jadi Nabi sempat ngendikan kata rojul. Kemudian direvisi dakarin. Fali aula rojulin dakarin. Semua ulama ngendikan dakarin di sini adalah badal. Nabi ngendikan rojulin, kemudian Nabi ingat kalau rojul itu identik dengan lelaki dewasa, apa? Kemudian Nabi mengulang lagi zakarin, tidak harus dewasa, yang penting lelaki. Jadi meskipun baru lahir, kalau dalam keadaan baru lahir namanya apa? Kan zakarin kan, belum bisa dikatakan rojul. Paham ya? Nabi ngulang 2 kali, fali aula rojulin zakarin. Ini penting saya utarakan supaya clear.
Jadi agama itu nggak usah diotak-atik. Maka setiap kita mengartikan alun nabi itu semua ulama kalau mengartikan tuh sampai 2 kali 3 kali delok tegene takrib. Alun nabi manhum. Tentu yang alun nabi yang mesti adalah para habaib karena dzurriyyahnya Rasulullah. Wa manhum bisabab. Lalu yang alun nabi karena sebab apa? Hum kullul mukmin apa? Hum kullul mukmin. Delok tegene takrib. Artinya ya ada alun nabi yang bawaan nasab, apa? Bawaan apa? Nasab. Ya tentu putri-putrinya atau kalau sekarang ya para habaib. Ada alun nabi bawaan binaan apa? Yaitu semua umat. Makanya Nabi nak ngendikan sampai 2 kali, mesti 2 kali status katanya. Misalnya kullu nasabin wasababin mungqati'un yaumal qiyamah illa nasabi wasabab. Ada orang yang hubungannya dengan Nabi nasab kayak Sayyid Abdul Al-Haddad. Ya, beliau malah dapat 2, nasabnya ya dapat, sabab ilmu juga dapat. Kayak Abdul Hasan Asyadili, Abdul Qadir Jilani kan jalurnya 2. Nasab dapat, sabab dapat. Malah langsung jadi ketua wali, radhi mau wali anggota langsung ketua, no? Ketua. Nah kayak sampean ini jenenge terhitung sebagai umat atas nama sebab. Nabi senang ngaji, senang ilmu, kayak senang ilmu. Tapi ora usah bayangno ketua wali atau anggota, yo wong. Wong nyatane Israel nak jupuk kowe apa? Semangat. Wah, repot. Nah kanjeng Nabi boten dadi Israel ngenteni sampai sak tutuke Nabi ngendikan mbek Sidina Ali, mbek Fadl, pasti sing wonten Fadl, terus Said Abbas. Yang di keluarga itu ada Fadl, Ali, Abbas, Sayyidah Aisyah, Fatimah. Masyhur itu di riwayat. Abbas karwan pamannya kan. Fadl misanan, Ibnu Abbas misanan nggih. Aisyah istri, Fatimah istri. Ya, jadi ada beberapa yang makanya ini penting riwayat ini, makanya ngendikane ulama ahli sunnah wal jamaah nggak mungkin saat itu ada hoax kalau Nabi wasiat sama Sayyidina Ali harus mengganti beliau setelah kanjeng Nabi. Dari Sayyidah Aisyah, ketika Nabi wafat itu di pangkuan saya, mata ausoli aliyin, saya sendiri tidak menyaksikan kalau beliau wasiat khusus tentang Sayyidina Ali, maksudnya wasiat kepemimpinan setelah Rasulullah. Kalau wasiat-wasiat normal supaya Sayyidina Ali nyekel ilmu gini-gini itu, ya itu kekaruan, itu sesuatu yang tidak bisa diperdebatkan, mesti. Tapi kalau wasiat bil khilafah, itu kejari Sayyidah Aisyah ya. Beliau kabudut fi hijri wa nakhri, antara pangkuanku ambek nakhri guluku, mana di pangku Sayyidah Aisyah. Dan saya bersaksi betul, Nabi tidak ngendikan tentang apa? Suksesi cara bahasa saya. Makanya riwayatnya ya tadi umati as-sholat terus. Tapi riwayat itu yang paling mujma'alih dari sekian riwayat yang mujma'alih itu adalah Nabi ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la. Allahumma ar-rafiqal a'la. Ya Allah, saya memilih rafiqal a'la. Rafiq maknanya konco, ala-ala sing luhur. Saya memilih teman-teman kelas atas. Mesti bisa saja maknanya para nabi atau para malaikat yang di atas sana. Atau ada ulama menduga ar-rafiqal a'la ya Allah itu sendiri. Mergo maknane rafiqu zat sing akeh rufqoe, akeh welase. Dadi ora kok rafiq maknane kanca tapi apa? Zat sing akeh welase. Paham ya? Jadi ini penting kalau ceritakan, jadi supaya kita tambah mantep mengikuti madzhab ahli sunnah wal jamaah bahwa afdhalun nas ba'da Rasulillah ya Abu Bakar, summa Umar, summa Utsman, summa Ali, summa ahli Badrin, summa ahli, kan ada urutannya. Summa ahlu badrin, ahlu uhdin, ahlu bi'atir ridwani. Gimana? Ora usah kesuwen ahli sunnah malah rapal guys. Pokoke ngono sik. Sajane ono urutane bar 4 itu kan masih ada. Ayo hafalno yo. Ba'da Rasulullah sapa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Iku siapa ya? Terusane yo. Ahlu badrin, Uhud, bi'atur ridwan. Ya, guri-guri kowe-kowe barang iku sampean dilebok-lebokno sampean niku. Wong nak eling hubungannya ambek Allah, mau hubungan nikmat, hubungan sisi nikmat, sisi muamalah Allah mbek kita memberi nikmat. Itu mesti ya tawalladu minha al mahabbah wasyukru. Lah nak wis syukur iku dawe Syekh Nawawi wal istighol bi syukri batinan wa dhahiran kama yuhibbuhu wa yardu. Sing kita arep-arep nggih wa yuhibbuhu wa yardu. Akhire Allah seneng kowe, Allah ridho. Jadi tetap di bojo judes tapi wali. Kok ceritanya wali-wali dhisik?
bojone judes tapi tetap wali. Bahkan di antara syarat wali sebagian menjadi kudu bojone iku judes iku syarat sing rada berat, tapi nak itu satu-satunya cara nggih. Monggo mawon lah kalau ngono. Kula wingi niku dina Setu. Dina Setu niku kula teng sarang wonten Menteri Menristek Dikti teng acara Gus Yofur. Terus sebetulnya malamnya itu diajak Gus Yofur di Jepara, tapi beliau dengan kearifannya nyuruh kula teng Jogja mawon, terus beliau yang di Jepara memang harusnya sama saya. Tapi dari awal kula nggih ndak memastikan. Beliau milih saya di Jogja, beliau yang di Jepara. Di acara itu beliau cerita. Memang itu ada di kitab itu ada. Jadi ada sahabat itu unik namanya, tidak sahabat tapi sahabat. Jadi satu-satunya orang yang nyakang ning dunia peluru, tidak sahabat tapi sahabat, sahabat tapi tidak sahabat. Jenenge Abu Muslim Al-Khawlani. Kula gadah tarjamatu Abu Muslim Al-Khawlani. Kula gadah banyaklah tentang keramatnya Abu Muslim Al-Khawlani. Sebagian saya dapatkan itu dari kitab Fathul Bari. Tapi Gus Yofur kemarin juga cerita Abu Muslim Al-Khawlani itu sudah Islam zaman Nabi. Tapi gak menangi Nabi. Jadi wis Islam, jadi dia Islam biadis sahabat. Jadi kamane tangga-tanggane wis sowan Nabi, dia ini dhewe rong sowan Nabi. Akhirnya dia termasuk tabiin, padahal dia hidup zaman setelah dia iman, pinter, moro Medina. Dulu perjalanan kan susah karena gak ada pesawat macam-macam. Akhirnya sampai Medina Rasulullah wis kabudut. Makanya dia tidak dihitung sahabat karena tidak pernah melihat Nabi. Sebetulnya yang mirip ini Uwais, tapi Uwais itu ada beberapa riwayat yang katanya nemuin Nabi, tapi enggak juga sebetulnya. Nah, Abu Muslim Al-Khawlani itu diantara keramat yang terkenal. Niku bareng mulai bersuara Nabi ra ketemu. Wonge keramat. Kula gadah kitab tentang keramatnya beliau, Abu Muslim Al-Khawlani. Mulai bojoku yo wong wedok terus wong wedok. Wong bar mulai sowan Nabi takoki pertama, "Pak, ndek dhuwit ta ora?" Dadi ra takok ketemu Nabi ta ora, wis gak penting jare Allah Karim. Dadi sekurane kuno. Menawa trimo sowan kiai sowan Nabi lho ora ditakokno ketemu ta ora. Takokane kalau lunga iku ndek dhuwit. Lho kan oleh ndek dhuwit bener. Ya mulane nek muni ngono kowe bar konditi bar ngaji cek nggo kitab, nasuk iku libat. Takoki blonjo iku gak apa-apa iku kaya Abu Muslim Al-Khawlani. Pak ana dhuwit. Digopo, yuk tuku roti, ngarap kan roti. Cara kene yuk tuku pecel, bu, gudangan, ora roh cara mungkin. Yuk tuku roti. Ana sak dirham. Yo ora cukup. Ngene, tak tukokne tepung ae kok ben dadi cukup. Maksudnya ora tuku matenge, tuku mentah. Yo tukokno. Dadi orang ditakoki ceritane Nabi piye, Madinah piye, gak penting, penting yo. Allah Karim. Barang tuku Dene ku wali, Abu Muslim wali wis. Ape tuku roti kok dik sak dirham iku ketemu pengemis dijaluk. Ora digawe. Saking wedine bojo. Dadi dene nangis, ini satu-satunya peristiwa. Saya gak sedekah mergo wedi bojo. Dadi ya Allah maklumi kami. Berarti bojo ku dahsyat. Wali Abu Muslim takut. Bareng toko neng toko pindah wong ketemu melarat meneh ngedari yang satu ketemu lagi karena ning dinggon pengemis mulai dhisik ya akeh sekunane kuno ngedari sitok ketemu akhirnya dianggap kok nganti ketemu nah iki peringatane pangeran kon ngekeki dikekno singkat cerita akhirnya gak sedo blonjo kok saking wedine ndek ku akhirnya kantonge diisi pasir mulai tak kok meja melayu. Ya no, wali melayu ku ya no. Mulane kena sering delik ku terusno wae, terus. Melayu terus wanine mulai ku bengi. Mergo dekne pikirane nak bengi wis paling wong wedok kan